Zei. Oi. Itu kato-kato untuak mantan ang. Lai, untuak a dang. Kok iyo lai apo tu, sampaianlah ka awak. Kecek mantan ang tu mah. Ang doaan mantan tu salalu sehat dan apo kan. Baa kok itu ya? Kalau inyo sakik isuak nan mancaliak awak bahagia sapo? Weh, padiah mah.